علاش احنا اليوم هنا؟ تبارك الله عشرات لي جورناليست، برشا لي سبيسياليست. احنا هنا على خاطر في بداية طريق جديد. الطريق هذايا فيه طريق مش يوصلنا لوين نحبوا نوصلوا ان شاء الله. اليوم الدنيا قاعدة تغير، البلاد قاعدة تغير، الدنيا التكنولوجيا قاعدة تغير في نمط العيش، والدرجة التغير اللي مش يصير من 2015 2025 هي نفسها اللي تغيرت من عام الاستقلال للتو، نظرا للتأثير التكنولوجي على نمط العيش. وتسمعوا ديما تسمعوا عندكم 5 ولا 6 حكومات وانتم تسمعوا بتغيير منوال التنمية، تغيير منوال التنمية، منوال تنمية جديد. منوال تنمية جديد يتلخص في كلمتين: الاقتصاد الرقمي. وباش نوصلوا للاقتصاد الرقمي كيما وقت الاستقلال عممنا التعليم، توا مش نعموا الانترنت، توا مش نعموا الثقافة الرقمية، توا مش نعطيو لوليداتنا لي زوتي نيسيسير باش ينجموا يوصلوا. كما تعرفوا خدمنا منذ عدة توا هذه السنة الثالثة على تونس الرقمية 2018. بعجالة تونس الرقمية 2018 هو برنامج باش نخدموا به ان شاء الله من هنا لاخر 2018 80,000 موطن شغل، وفيه 6 محاور. احد المحاور هذه هو سمارت تونيزيا، تونس الذكية، اللي تعتمد على القدرة والطاقة الخلاقة نتاع الشباب، وخاصة الطاقة الخلاقة نتاع الشباب التونسي. واليوم احنا ملمومين على خاطر هذه دليل كون الخيارات اللي عملناها خيارات صحيحة، ورغم الفترة الصعيبة اللي العالم قاعد يشملها نشوفوا اصدقاء ودي بارتنير اللي يجيوا ويحبوا يكملوا المشوار معنا. اليوم هذايا هام جدا لمستوى 3 مستويات عندي أنا. المستوى الاول كانوا ثم عدة مئات من التوانسه باش يخدموا. المستوى الثاني كونه علاقتنا مع الأصدقاء في فرنسا شريك منذ مدة، والشراكة ما زالت مش تكبر، لأنه ثم عالم جديد باش ندخلوا له مع بعضنا. والحاجة الثالثة كونه البرامج اللي نحطوها ما تقعدش حبر على ورق، بل ثم فيها طاقة تشغيلية. هذا تقريبا اللي حبيت نقول لكم. Chers amis, chers Didier, cher Marc et cher Jacques, Siwa Marbebi, bienvenue à l'équipe. Bienvenue à l'équipe de Tunisie Digitale. Tu fais partie maintenant d'une équipe dynamique qui a commencé à donner l'espoir à nos jeunes. Comme je disais en arabe, cette conférence de presse est importante sur 3 niveaux. Le premier niveau étant qu'il y a des centaines d'ingénieurs qui vont avoir du boulot et qu'on va leur ouvrir des horizons pour qu'ils puissent créer et qu'on puisse aller ensemble dans ce nouveau monde, le monde de l'économie numérique. Le deuxième niveau, c'est que nos partenaires français, ils ont toujours été là au moment difficile, et aujourd'hui c'est encore une démonstration d'amitié et de partenariat solide, et qu'on y tient tous les deux, et je vous remercie. Le troisième niveau, c'est que nous avons fait un plan, nous avons une vision, une orientation, et nous avons constitué un plan qui s'appelle Tunisie Digitale 2018 avec ces 6 axes, dont l'axe Smart Tunisia, et je suis très content aujourd'hui que vous soyez le premier à être les premiers partenaires de Smart Tunisia
et surtout aussi que la première directrice générale, c'est encore une excellente nouvelle. Je ne vais pas dire beaucoup, je ne vais pas continuer, mais simplement je vais que vous retenez une chose, c'est que comme en 1957, nous avons généralisé l'éducation, aujourd'hui on a décidé de généraliser l'Internet. Chaque famille tunisienne aura l'Internet au débit d'ici la fin de ces 5 années, Inch'Allah, avec 80% d'ici fin 2018. Et on va généraliser l'éducation numérique, on va généraliser la culture numérique, on va généraliser l'économie numérique. Et comme le dit le fameux proverbe tunisien, ne lui apprends pas à utiliser une application, apprends-lui à en développer une. Merci. Là, on regarde là.